Masih menunggu nih guys, bersama kakak kita nyangkong lagi. Lama kita nggak nyangkong punai ini. Sangat dekat sekali guys. Poin lagi. Jaraknya sekitar 29 meter guys dari sana, dari tempat kita nyambung ke Kariwaya ini. Dan di sebelah ini tunggul sekitar 25 meter tadi. Tempat endapan.
guys, keliling punanya nah. Oke, kita coba set. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, spot kita ini mantap sekali. Wah, burung punai sama burung hitam ini berjajar. Oke, kita langsung shot. Panen raya guys hari ini, panen punai. Kita ganti baterai dulu guys, sudah tekor satu nih, habis baterai kan kita.
poin sementara kita sudah lumayan. Masih banyak yang belum kita jemput tadi di pohon kering sama di kariwayanya. Panen raya kita hari ini. Burung punai. Punainya ada ribuan tadi. Ada punai lagi guys di pohon kering. Kakak kita yang kebasat ini. Jatuh guys, mantap. Busai ya. Wah, hidup satu guys. Mantap. Lanjut cari lagi. Perjalanan kita ini. Poin sudah lumayan guys di tangan. Di seberang tadi ada 3 ekor lagi. Merayap kita dia karakternya nih. Oke kawan, akhirnya sampai juga kita di penghujung video. Tadi alhamdulillah poin kita melimpah hari ini. Panen raya. Punainya tadi sangat banyak sekali. Spot langka ini. Sudah jarang spot kayak gini. Bersama bos kita. Oke, terima kasih kawan-kawan semua yang sudah menonton. Semoga selalu bisa menghibur. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi di video hunting kita berikutnya. Salam satu laras dari Kalsel.